mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika walimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzikhala aukhondo nthawi zonse. Boma latsindika kudzipereka kwake pothandizira achinyamata omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'madera ena a mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yapambana kwa nthawi yoyamba mu mpikisano wa NBS Bank Charity Shield pogonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets mu mzinda wa Lilongwe. Takulandirani mu nkhani zathu. Mayi wa dziko lino Madam Profesa Gertrude Mutharika walimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzikhala aukhondo nthawi zonse. Poyankhula kwa Goliath m'boma la Tcholo pamwambo opereka thandizo losiyanasiyana kwa anthu, Profesa Gertrude Mutharika yemwenso ndi mkulu wa bungwe la Beautify Malawi BIM Trust wati ukhondo sutengera kapezedwe ka munthu koma chidwi chogwiritsa ntchito bwino zinthu zomwe uli nazo. Tili ndi ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika wati kulimbikitsa ukhondo kuli ndi kuthekera kochepetsa kufala kwa matenda odza kamba kakuchepa kwa ukhondo. Potsindika za izi, Profesa Mutharika ati posachedwapa bungwe la BIM lilimbikitsa ntchito za ukhondo m'misika, msukulu, mzipatala ndi malo ena. Mayi wa dziko linoyu wathokozanso bungwe la Muslim World League kamba kogwira ntchito ndi BIM pofikira manja osowa ndi thandizoli. Pamenepa Profesa Mutharika atagwira ntchito ndi anthu enanso okhunzidwa pofuna kuonesesa kuti pa sukulu ya sekondari ya Matapwata pakhale malo oti atsikana azitha kugonera komweko, komanso kukumba mijigo malo ena osankhika. Beautify Malawi ndi bungwe limene limafunitsitsa kuti anthu ife tikhale aukhondo. Mmene tikuonekeramu ndi mmenenso makomo athu adzionekera. Tikuoneka aukhondo kunyumbanso kudzioneka chimodzimodzi, kaya kunsika timapanga business pamene takhalapo pazikhala pakilini. Ndi cholinga choti tidzipewa matenda ena amene amabwera chifukwa cha uve. Aziramo muli apa, ukhondo tusutengera kuti uli ndi zonse iyayi. Ukhondo sutengera kuti iyayi ine chifukwa ndilibe chakuti sindingachite ukhondo iyayi. Umachita ukhondo ndi zimene uli nazo. Ndi zimene tili nazozo tichite ukhondo. Pamene timayika mbale zathu osati iyayi ine ndikoma ndikudikira ndigulire chikabati ndi ndizikapo mbale iyayi. Pamene mayikapo pangani ukhondo. Tikatero ndikuti dziko lathu likhala labwino. Mawu ake mkulu wa bungwe la Muslim World League mdziko muno Sheikh Twaib Mustafa wayamikira Profesa Gertrude Mutharika kamba kusogolera ntchito zosintha miyoyo ya anthu mdziko muno. Sheikh Mustafa ati bungwe lawo lipitiriza kugwira ntchito ndi bungwe la BIM chifukwa chakuti masomphenya awo ndi ofanana. Pamwambowu Profesa Mutharika agawa zinthu zosiyanasiyana monga ufa, mchere, mablankete ndi ndalama kwa manja osowa okwana pafupifupi 750. Malipoti anaonesa kuti anthu pafupifupi 78,000 ali pa chiopsezo cha njala m'boma la Tcholo. Ena mwa anthu omwe anafika nawonso kumwambowu ndi Mayi Tadara Chihana omwe ni mkazi wa wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino, nduna yona za maboma ang'ono a Ben Phiri ndi nduna yona za chisamaliro cha anthu Mayi Mary Navicha. Geoffrey Chinawa, MBC, Tcholo. Kafukufuku yemwe anachita abungwe la Mwapata Institute posachedwa wasonyeza kuti malonda anthochi, mpunga ndi soya ali ndi kuthekera kopititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Izi zadziwika pamene bungweli limapereka zotsatira kuboma ku mabungwe a European Union komanso UNDP mu mzinda wa Lilongwe. Mlembi wamkulu ku nduna wa zamafakitale ndi malonda a Wiskes Nkombezi ati boma ndilodzipereka popititsa patsogolo chuma cha dziko kudzera ku ntchito za ulimi. Olemba nkhani wathu Chipilo Ntumodzi wadza ndi nkhani yonse. Ulimi ndi nsanamira imodzi yomwe imayendetsa chuma cha dziko lino. Kotero kafukufuku yemwe anachititsa Mwapata Institute ndi chitsimikizo chakudzipereka kwa boma pofuna kupititsa patsogolo ulimi.
kafukufukuyu anaoneka kuthekera kwa nthochi, soya ndi mpunga kutukula chuma cha dziko lino potumiza zakudya zimenezi ku misika yakunja. Mlembi wamkulu ku nduna za mafakitale ndi malonda a Whiskas Mkombezi wayamikira zotsatira za kafukufukuyu. Nkhani yayikulu ndionena kuti tichoke pa nkhani yongolima kuti zidya, komanso kuti ikhale kuti tilime ngati business, kuti tizipeza ndalama ndi chuma chochuluka kuchoka mu ulimi. Chifukwa ulimiwu ndi imene ili mbali yayikulu imene kwasamina chuma cha dziko lino. Ndiye tikatero choncho ndiye kuti tipeza zinthu zambiri kuchoka mu ulimi. Kuyambira ntchito ichati kuti forex, mukayang'ananso kuti ifeyo economy yathu imadalira mbali imeneyi, muona kuti tikamakamba za makampani amadaliranso ulimi kumene amatenga ma raw materials awo ogwiritsa ntchito kuti atuluse katundu amene makampani amapanga. Choncho tikunena kuti simungapange zimenezo pamene mukungolima ngati chakudya, koma tichoke kulima ngati chakudya tipite kulima ngati business, kuti alimi azitha kupeza phindu lochuluka komanso dziko lino lipezenso phindu lochuluka kuchoka mu ulimi. Kafukufukuyu anachitika ndi thandizo lochokera ku EU ndi UNDP. Ndipo mkulu wa Mwapata Institute William Jadza akufotokoza zina zomwe zili mu kafukufukuyu ndi kufunika kwake. Tikayang'ana nthochi, mpunga komanso soya zikuoneka kuti nzofunikira kwambiri kumbali ya chakudya komanso kumbali yoti zikhoza kuthandizira kubweretsa chuma pakhomo pa munthu ngakhale ku dziko kumbali yoti pali misika yambiri m'mayiko akunja kuti tikhoza kugulitsa mbewu zimenezi, komanso tikhoza kuchepetsa ndalama zimene tikuononga poyitanitsa mbewu zimenezi ku mayiko ena. Mwachitsanzo padakali pano nthochi zina zikuchokera ku Mozambiki kapena Tanzania, komanso tikuona kuti anthu ambiri mdziko muno akumagulanso soya wambiri kuchokera ku mayiko ngati Zambia kuti athe kukwaniritsa zofunikira m'Malawi muno. Pamene kafukufukuyu watuluka pali chiyembekezo choti chuma cha dziko lino chikwera ndipo dziko la Malawi lichepetsa kudalira kuyitanitsa katundu wochuluka. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Boma latsindika kudzipereka kwake pothandizira achinyamata omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Nduna yoona za achinyamata, masewero ndi chikhalidwe a Alfred Gangata yati achinyamata ndi gawo lalikulu lothandiza kukweza chuma komanso kukwaniritsa masomphenya a dziko lino. Ndunayi yayankhula izi pamwambo omwe achinyamata amapereka dongosolo la ntchito zachitukuko zomwe akufuna kuchita m'madera zomwe zikufunika thandizo motsogozedwa ndi bungwe la Corps Africa. Catherine Banda walemba ripoti ili. Nduna yoona za achinyamata a Alfred Gangata yati mfundo zachitukuko zomwe achinyamata apereka pamwambowu zikusonyeza kuti achinyamatawa ndi okonzeka kuthandiza dziko lino kukonza mavuto ena omwe alipo. Ndunayi inatinso dongosolo loti achinyamata azipereka mfundo zachitukuko zomwe ali nazo pa misonkhano yonga yotere ndi lothandiza kuti thandizo lizipezeka lopita ku zitukukozo. Iwo ati nthawi zina mfundo zachitukuko zochuluka zimafa kamba kosalumikizana ndi magulu oyenera oti athandize kukwaniritsa mfundozo. Ndunayi yatinso nzofunika kuti anthu am'madera azitenga mbali pa zitukuko kuti zizikhala zokhalitsa. Mkulu wa bungwe la boma la zachinyamata la National Youth Council of Malawi, NICOM, Aroda Misomali, atsindika kufunika kuti boma ndi magulu onse agwirane manja kuthandiza ntchito zachitukuko za achinyamata. Achinyamata ndi amene aliso ambiri m'Malawi muno nthawi zino, ndiye ndiofunika kuti mapulogalamu athu onse tikamapanga akhale kuti akuyankhula kwa achinyamata. Boma linakhazikitsa kale ndondomeko zosiyanasiyana. Ifeyo ngati NICOM ndi ntchito yathu kuti tionetsetse kuti zomwe boma likufuna ifeyo tikukwaniritsa tikuchita malinganso ndi Malawi 2063. Polankhulapo mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zachinyamata Adina Gomulira ati pali ntchito zochuluka zomwe ndunawo ukuchita pofuna kuthandiza achinyamata. Pali pologalamu yapadera imene timayitchula kuti National Youth Service imene imakhala ikuphunzitsa achinyamata kudzera makati timachita identify kudzera ma youth club amene tili nawo, ndiyeno timaphunzitsa kunena kuti adziwe kunena kuti dziko lindi lawo chilichonse chimene chingachitike dziko lino iwonso chiyakhudza. Komanso timapanga kunena kuti
asinthe kaganizidwe kawo. mlembi wa komiti yayikulu ya bungwe la ku Africa a Arthur Nkosi ati posachedwapa akweza chiwerengero cha opindula ndinso cha achinyamata odzipereka omwe amagwira nawo ntchito ya ulangizi ya chitukuko m'madera. Tifuna kuti tipangerezi yokwanira 60 million ku Africa tukikapo 20 komanso kuma well wishers ma organizations tifuna kuti tipeze ku 40 million imene kuzothandiza kuti timalizise ma project amenewo. Pamwambowu achinyamata asanu anapereka mfundo zawo za chitukuko zokhudza ulimi wa mthirira, ziweto, kukoza sapato ndi kupanga mafuta ophikira mwa zina. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Boma layamikira ndondomeko ya ntchito yopanga maopereshoni a matenda a mtima yodziwika kuti Open Heart Surgery Camp, komwe odwala matenda a mtima oposa 120 athandizidwa kuyambira mchaka cha 2023 pomwe ndondomekoyi inayamba. Mlembi mu nduna wa zaumoyo Dr. Dani Namalika wati ntchitoyi yomwe idayamba ngati yoyeserera tsopano ikupulumutsa miyoyo ndi kupereka chisamaliro cha pamwamba kwa odwala mtima. Mese Zamawa wafika zambiri mulipoti ili. Kukhala ndi matenda pakhomo moyo umakhala ovuta kwambiri, ndipo matendawo akakhala kuti chiyembekezo cholandira thandizo palibe kapena chili kutali zimakhala zodetsa nkhawa kwa odwala komanso odwazika matendawo. Umu ndi momwe banja la Mwadzangati akhala akukhalira kamba kakudwala kwa mwana wawo yemwe wakhala kuvutika ndi nthenda ya mtima. Koma tsopano mwanayo ali mgulu la anthu odwala matenda a mtima 128 omwe alandira thandizo la chipatala kudzera maopereshoni kuyambira mchaka cha 2023 pomwe madotolo omwe ndi akatswiri a matenda a mtima akhala akubwera mdziko muno kudzathandiza anthu pa chipatala cha Blantyre Adventist. Muona mtima ngati mwana sakuchita bwino sakubweza bwino ndi nthawi yambiri ya moyo wathu ngati makolo imakhalire munkhawa kapena mulu wankati wosaoneka ndi maso. So mwachidule ndikhoza kutero kuti izizi zimene zikuchitika panopo tinoti thandizo limene lapezeka pano pale kwa ifeyo tikumuona Mulungu. Anthuwa akhala akulandira thandizo kudzera mu ndondomeko yomwe amayitchula kuti Open Heart Surgery Camp. Mmodzi mwa madokotala ochokera ku United States of America, Dr. John Craig, ati ndizopereka chiyembekezo kuona odwala ena omwe anawathandiza ali bwino tsopano ndipo akukhala moyo wathanzi. Iwo anatinso ntchitoyi sakugwira ndi madotolo akunja okha komanso madotolo ena a mdziko muno. Mkulu wa chipatala cha Blantyre Adventist Akible Kasinja ati anthuwa akuwathandiza mwaulere ndipo nzokondweretsa kuti anthuwa ali ndi chiyembekezo tsopano. Ife chimene chikutisangalatsa nchoona kuti abale awo alipompa akumaona zimene zikuchitika osachitovutikira kuno kuti kuindia kuti kodi kuli bwanji kuindia koma alipompa kumamuona akusekerera pamene atanyamula kantima ako kuno kuti kagwire inuyo ife tumva kukomatu kuno kuti chifukwa nzako moyo kabwenzeresedwa ena amangopanga give up kuno kuti ine sukulu basi ndazisiya chifukwa these mwina windini waniye ngochepa amene amakhala kuno kuti ali moyo ngati sachita zimenezi ndiye zikukhala kuno hapa tinene muona mtima kunoti Mulungu watiyendera mwapadera. Ndipo mlembi mu nduna wa zaumoyo Dr. Dan Namarika omwe anachita nawo operation imodzi ati boma ndiloyamika kamba kakuthekera kwa maoperationiwa kuchitikira mdziko muno chifukwa kupita ku mayiko akunja zimatenga nthawi komanso ndalama zochuluka zomwe padakali pano ndikuposa 14 million kwacha. Nthawi zambiri chifukwa chochepekedwa ndalama mapatient amapita mochedwa, koma mapatient amene tikuwapanga pano ndikuti athandizika kwambiri. Ndingopereka chitsanzo patient ino wakhala mwina akudikira zaka 4 panopa ndithu akuoneka kuti after the operation zikuoneka kuti akuoneka akuchita bwino. Ndi chinthu chimene Malawi government boma la Malawi likufuna kuti chikhazikike Malawi muno anthu athu azitha kulandira chithandizo mosachedwa komanso tikhoza kuchepetsa forex. Kupitirirapo tithe kunena kuti tikhoza Malawi kukhala gawo limene timati medical tourism. Anthu ochokera kunja azitha kubwera ku Malawi kuno kuzalandira chithandizo. Chaka chino madotolowa akuyembekezeka kuthandiza anthu 30 mu sabata ziwiri. Mese Zamawa, MBC Blantyre.
mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika walimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzikhala aukhondo nthawi zonse. Boma latsindika kudzipereka kwake pothandizira achinyamata omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'madera ena a mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yapambana kwa nthawi yoyamba mu mpikisano wa NBS Bank Charity Shield pogonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets mu mzinda wa Lilongwe. Takulandiranso mu nkhani zathu. Mu nkhani za malonda, imodzi mwa banki zikuluzikulu mdziko muno ya National yakhazikitsanso ndondomeko yake yomwe imayitcha kuti Fuel 360 yomwe imayang'ana kwambiri ogulitsa mafuta potsatira kuwunikanso bwino momwe inkagwirira ntchito. Polankhula pa msonkhano okhazikitsa ndondomekoyi, mmodzi mwa akuluakulu ku banki a Oswin Kasunda ati banki idachiona cha nzeru kukonzanso ndondomekoyi kuti ifikire zofuna za makasitomala awo. Malinga ndi kusintha kwatsopanoku, ogulitsa mafuta tsopano azitha kupeza ngongole yopanda chikole mpaka 200 miliyoni kwacha, ndipo anthu omwe ali ndi malo ogulitsira mafuta angapo azitha kutenga ngongole yopanda chikole mpaka 400 miliyoni kwacha. Ndetita tinawunikiranso tilavanso feedback yochoka kwa enake ama filling station. Chifukwa tabwera kuti tidzakhazikitsenso ndondomeko imeneyi pamene tawonjezera kuchoka pa 60 million pamene tinayambira pano tafika 200 million. So 200 million ya ubwino wake chomwe tapanga chone kuti enaka filling station ali ndi ufulu otiuza kuti 200 million agwira ntchito motani. Afuna yonse aitenge ngati overdraft, kapena yonse afuna aitenge ngati loan, kapena yonse afuna aitenge ngati guarantee, zili kwa iwo mmene iwo akuona zimene afuna achite nayo. Imene ndi mwayi waukulu chifukwa pena banki imathaona kuti iyi inu mungotenga loan yokha pamene muna munthu akufuna kuti akhale ndi overdraft. Mawu ake oyimira ogulitsa mafuta a Happy Jerry ochokera ku Blue Water Energies ati iwo alandira ndondomeko yatsopanoyi ndi manja awiri ponena kuti izi zithandiza kukweza bizinesi zawo. Zakulengeza kuti achoka pa 60 million imene amapereka chaka chatha ngongole yopanda chikole, 200 million kwacha kwa munthu mmodzi amene apanga run filling station imodzi, komanso 400 million kwa amene apanga run ma filling station oposa awiri. Taona ngati atipwekusa kwambiri kuzofuna zathu chifukwa capital business iliyonse imayidziwira bwino imafuna capital, ndipo capital nthawi yambiri mabanki amalira chikole kuti anthu akupasa business kuti akupasa ngongole, koma kuti akutha kusika ndalama chonchi opanda chikole ndikuti ife kwambiri ngati oyendetsa ma filling station atithandiza kwambiri. Ndipo banki ya NBS yatsindika kufunika kolimbikitsa amayi m'maudindo osiyanasiyana ponena kuti ndi nsanamira yachitukuko pa chuma cha dziko lino. Poyankhula mu mzinda wa Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu aku banki a Melvin Donga ati amayi aonetsa kale kuti ali ndi kuthekera kotsogolera ngati atapatsidwa mwayi komanso kulimbikitsidwa m'magawo osiyanasiyana. Adonga anayankhula ndi Emmanuel Chikonso. Ife monga NBS Bank tili ndi chidwi kwambiri chifukwa choti choyamba ifeyo as NBS Bank utsogoleri wathu CEO wathu ndi amayi Mrs. Temwani Simwaka, and kupitiriza pamenepo tili ndi chidwi kwambiri kuti tiziona utsogoleri wa amayi ukupita patsogolo powathandizira kuwapasa luntha lokuti atheka kupanga kupanga lead ma organizations ma institutions ndi kuthekera kumene tingathe. Nde platform ngati imeneyi ndiyothandizira kuti upangiri wa amayi upite patsogolo potsogolera ma institutions osiyanasiyana m'Malawi muno. Mawu ake mkulu ona zakafukufuku ku Malawi School of Government a Enea Katundu anati ntchito yolimbikitsa amayi amaudindo kudzera m'maphunziro inayamba kale m'boma la Salima ndipo ikuyenda bwino. Cholinga chenicheni ndi chakuti tili ndi programu yathu imene ikupereka kuthekera kwa azimayi amene ali m'maudindo
ngati timati executive women and tikuganiza kuti tikatolera ndalamazi okay titha kupanga lani ma programs amene wawa ma programs awa ndimuchekizunga mati capacity building or training kuwaphunzitsa azimayi aja mmene angapangire kuti ntchito zawo maudindo awo akuluakulu amene ali nawo akhoza kuyenda bwinobwino ndipo akhoza kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko m'Malawi muno. Ndondomeko imeneyi ndichete mati ma series ikhoza kukhala 8 months komanso ikhoza kupitirira mwina mukudziwa kuti yayamba kusalima yabwera kuno kulilonge ngati lonchi ikachoka kunoko ipita ku Mombasa kumene kulipati na watu ku Kenya amene timati Rich Mary okay amene aliso ndi program ya Pink Potential meti kupangira limodzi ndi 8 months yo tisekhaye ngati kuti tayikutizira kuti yasiyatha AI program iyi ndi zipatso zake zabwino zimene zikuoneka iyenera ndithu kuti ipitirire ifikire azimayi ambiri muno Malawi. Adindo osiyanasiyana ochokera mdera la Mangochi Lutende ati ali ndi chikhulupiriro kuti ndondomeko zatsopano zoyendetsera thumba la ndalama zachitukuko cha madera a aphungu a ku Nyumba ya Malamulo zithandizira kulimbikitsa chitukuko chomwe anthu a maderawa akuchifuna. Adindowa omwe ena mwa iwo ndoyimira magulu a chitukuko cha kumadera ena anena izi ku Mangochi potsatira zokambirana zomwe achita ndi phungu wa derali a Louis Malukula. Owen Mavula ali ndi ripoti. Ngati njira imodzi yolimbikitsa adindo a madera akumidzi kutenga nawo mbali pa ntchito zachitukuko, phungu wa chipani cha DPP mdera la Mangochi Lutende Louis Malukula anabweretsa pamodzi atsogoleri a makomiti achitukuko cha madera kuphatikizapo mafumu ochokera mdera lake. Cholinga cha zokambiranazi kunali kufuna kudziwitsa adindowa za dongosolo latsopano loyendetsera thumba la ndalama zachitukuko la Constituency Development Fund CDF zomwe boma lakhazikitsa kuti adindo onse atsatire. Malingana ndi phunguyu, ndondomeko zatsopanozi mwazina zikulimbikitsa kuchita zinthu poyera komanso kuonetsetsa kuti ndalama zachitukuko zikupita ku chitukuko chimene eni madera akufuna, ndipo chifukwa chake anachiona chabwino kuti adziwitse anthu a dera lake. Panopo zosangalatsa kwambiri kuti titalanda ma guidelines aja tinawerenga ndi kumvesesa sono zofunikira kwenikweni kuti chikufunika kapena chomwe chili mu guidelines mu ndichi ndi zimene ntazimvesesa naona ndi chinthu chofunika kwambiri kuti ndizitenge ndipite nazo ku mafumu athu, ndipite nazo ku ma ADC committees, ndipite nazo ku ma VDC committees kuti apange understand azimvesese bwinobwino kuti ma guidelines a CDF akhala choncho. Mawu ake wapampando wa komiti ya chitukuko mdera la Namavi Asiat Thomas wati anthu a mderali ndi okondwa ndi zomwe wachita phunguyu poyitanitsa pamodzi adindo onse kuti awadziwitse za dongosolo latsopano loyendetsera thumba la ndalama za chitukuko cha madera a phungu. Akunena kuti ndalama imene ilipo chaka chino ulendo uno ndi 5 billion. Pa 5 billion sikuti iye ndi amene azigwisa ntchito kwa iye ayi, koma anthu akudera monga ngati ma CDC, ma CDF, ma CDA ndi azisogolera ndi ena azikambirana. Akakambirana zituko zija ndeti zikhala ngati basi azipanga komiti mukha anthu 15. Anthu amene ndi amene azifotokoza kuti chitukuko ichi chimene chingayambire kudera kwathu kuno kuna Namavi pochoka itiza bwera chawo pafucho izabwera chawo. Asanachite zokambirana ndi akuluakuluwa, phunguyu anayendera ogwira ntchito pa chipatala chaching'ono cha Kadango komwe anawafotokozera ogwira ntchito pa chipatalachi za masomphenya a boma pa ntchito yopititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Munkhani za masewero. Timu ya Mighty Wanderers yapambana mu mpikisano wa NBS Bank Charity Shield pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets pa bwalo la masewero la Bingu ku Lilongwe loweruka. Samathere ndiye wagoletsa chigoli cha Wanderers pa mphindi 48 ochinga pa golo wa Bullets atakupa mpira omwe unachokera kwa Gadi Chirwa pomlowoka wa dzandiza mbiri. Kuyamba kwa chaka cha mpira cha 2026-2027 kwa munkhani za kunja.
dziko la zimbabwe likukondwerera kuti lakwanitsa zaka 46 lili pa ufulu odzilamulira. chikondwererochi chikudza pomwe dzikoli posachedwapa lalandira mbalame ya chizindikiro cha dzikolo yosemedwa kumwala yomwe inabedwa mdzikomo nthawi ya ulamuliro wa atsamunda. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Kwa nthawi yoyamba zisemosemo za mbalame zamakezana zokwana 8 zomwe zinabedwa nthawi ya ulamuliro wa atsamunda tsopano azibweza mdziko la Zimbabwe. Poyankhula pomwe amalandira chisemo cha mbalameyi, mtsogoleri wa dziko la Zimbabwe a Emmerson Mnangagwa wati mbalameyi sikungoyimira mbalame zachilengedwe koma kuti ndi chizindikiro cha mzimu yomwe imalumikiza anthu ndi milungu. Mnangagwa ati ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti dziko la Zimbabwe lalandira chosema cha mbalameyi. Popereka mbalameyi yomwe chithunzi chake chili pa mbendera komanso ndalama ya dziko la Zimbabwe, nduna yoona zachikhalidwe komanso masewero mdziko la South Africa a Gayton Mackenzie wati mtsogoleri wa dziko la South Africa a Cyril Ramaphosa ndi osangalala kuona kuti mbalameyi yabwezedwa kamba kuti zithandizanso kulimbikitsa ubale wa maiko awiriwa. Katswiri wa zinthu zamakezana mdziko la Zimbabwe Profesa Plan Shenjere wati pali zikhulupiriro zoti mbalame za mtundu zimanyamula madandaulo kuchokera kwa anthu kupita nawo kwa chauta. Telson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika walimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzikhala aukhondo nthawi zonse. Boma latsindika kudzipereka kwake pothandizira achinyamata omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'madera ena a mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yapambana kwa nthawi yoyamba mu mpikisano wa NBS Bank Charity Shield pogonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets mu mzinda wa Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino. Bwino panonse ndi nthawi ya zanyengo. Tembelezere nyengo ya mitambo ya patali komanso yofunda maka nthawi ya mawa. Mvula ikuyembekezeka koma madera ochepa kwambiri a dziko lino. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zochedwa mvuma zochoka mnyanja ya mchere ya India zimene zikupitiriza kufika mdziko lathu lino. Kotero kuti mawa uno tembelezere nyengo yofunda madera ena a dziko lino omwe ku Zuzu ndi ku Lilongwe kufunda ndi madigiri okwana 18, Blantyre komanso Kasungu kufunda ndi madigiri okwana 18. Mawa omwe uno tembelezere nyengo ya mitambo ya patali komanso mvula madera ochepa amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndipo masanawa tembelezere nyengo yotentha madera ambiri a dziko lino pomwe ku Karonga kutentha ndi madigiri okwana 30, Katabe 29, ndipo kumangochi 31 pomwe kwa Ngabo kutentha ndi madigiri okwana 35. Tiyembekezenso nyengo ya mitambo ya patali ndi mvula madera ochepa kwambiri a chigawo chakumwera komanso kumpoto kwa dziko lino. Zikomo poonera za nyengo, khalani ozindikira, dziwani za nyengo. Coming up on TPI. You all are the co-authors of this book, Grief Through His Eyes. You have 14 co-authors. And the great thing about it is all men. Yes. Us women, we have a plethora of so many different things that we can do. But our men don't get a chance to share. They don't get a chance to express. And they don't get a chance to tell their story, tell their authentic stories.
Well, hello and welcome to TPI. I'm your host, Muyiwa Olariwaju. Thank you for joining me. I am so excited because today it's all about men. Now, ladies, don't go anywhere. This episode will be useful for you as well. Life can be hard sometimes, but as men, we often don't invite others into our pain. Today, brothers, we have created a safe space for you to unload your burdens. So stay with me, and I promise you will be better by the end of the show. First up, Tiki Davis grew up in a broken home. Despite that, he became an all-star athlete in high school. Tiki was on his way to stardom when a girl accused him of rape. He went from the football field to a prison. His life seemed to have come to an end until years later, an unexpected phone call changed everything. Self-made millionaire Tiki Davis has faced his share of obstacles on his way to success, starting with his childhood, where he was one step away from becoming another statistic. When I was growing up in Odessa, we were murder capital of the world. The drugs, the crime, and a lot of that stuff was going on around here, and I was just a product of it. With an absentee dad and a drug-addicted mom, Tiki had to take care of himself from an early age. He was living on the streets by the time he was 12. Yet Tiki saw a way out of poverty, playing football. My first goal and aspiration that I really could remember was to be a football player. The game of football gave me a sense of meaning, made me feel good about myself. His fortune would change when a teacher arranged for him to be moved into a boys' home. At that time, 11, 12 years old was the first time in my life that I knew I was gonna have a stable place to live. I was able to go to football practice every day. I was able to play in the games every week. And that's when I started to excel because my home life was somewhat normal. I was really feeling really good there. In high school, life got even better. Tiki moved in with a loving foster family, was making good grades, and was a shoo-in for a football scholarship. Then, the summer of his senior year, a girl accused him of rape. And at that time, I didn't know how much trouble I was in. I felt shocked. I felt defeated. I was accused of a crime that wiped my whole football career away. Talking about the lowest point in my life,